aya naramangana maya kura chinse chia Michael Korume nsi ya Buganda omorwaniri bwekero kyoborai bwense hasenseyo na indebono omorai okorigi entunda yaya gatana kabere kora hasenseyo werika wita Museveni niga kire hekura yaje hasenseyo chinga kyobochori bogendrete himense ya Buganda emerubiri obochori hasense ya Buganda nigo yachake mambia lero chinga kyaba kichikura wetania chi milioni 24 nugutaisane mubakagere kwebwatani boikiranu asumurubiri yo korekana imense ya Buganda litukolya lero chisanduki chewaka chikura amo nebinto binde bigoikara nomurubiri oyo nigo bikiwa sebitaseni obyo wakachikura sense ya Buganda mambia lero nabo bisakurwa sekyombigete netobochoria sense ya Buganda nonye nabo nigo murubiri oyo orekane kwelindolia somo baro inse mono orekana wesokia gochakira ense moye mambia lero chinga kyobulendi botindi ubekera sebitaseni byogwaka chikura chinga ki ebyombe byobulendi oimense ya Buganda bigendete kutinga obulendi obu obochoria sense ya Buganda niko bwarekane gutwara ebigocha ebinge chinga kya serikali egosoka kurwa bisi yarekane kubonelia bananchi n'abarai bakwameria serikali bense ya Buganda egati yabo n'abegeli bo bwene bw'umwanya bantu habwe bagendrete gutangwa asense ya Buganda egati yabo n'omwamereri b'omurai bwense bono okoligekero ekinainde kisa pesije omurai bwense ya Buganda Yoweri Museveni nigaligeti ase okoligi entunda yaya gatana kabere gobwatania chinga ki hagosigikaniamo nerero pate kama eyulani oyo maikende buna Bobi Wine se bakwamera nere nainde bakomera nobosiasa bosiasa entunda yabo ya kabere ono murai bwense ya Buganda nainde okoligekero gekiase bono Yoweri Kaguta Museveni gakwana balike mangana maya maiga yogwake kura ya bene sense yo ya Buganda. 1990 we started with lining up 1989, because that lining up was Ukakasanti. These are your real people. To remove the other issue of ballot stuffing, remove the issue of multiple voting, remove the issue of dead people also voting, because if you are dead now, you don't have time to line up. You can't come to line up. So it worked well, 89, the lining up. But when we went to the CA, they said, no, we must go back to, because the lining up had the issue of people seeing that you didn't vote for me, and it could have some parana. So that's why when we came to 94, 96, we went back to secret ballot. But we put these measures, which you still see. Have one ballot paper. Don't have separate ballot papers, so that the pictures of the candidates are all on one paper, as you saw. Secondly, have one ballot box. Thirdly, tick privately, but where all people are seeing, so that they see that you have ticked only one paper. Fourthly, have agents, candidates, agents. Let them be there to see. Because all these were not allowed. In the 1962, it was not allowed. Chiteka chabutokire ni komine bere maiga ya chinsa isane bere chabuno mugaso habuno ngo butaramangana maya senjerere yobo ikiranu kurwa segeta senikyo wanjitana mbe mo radio vuna chinsa isano na isato nekero gojo kwenda konyora yamananda mange kolenda senjerere yobo ngenche gongoro kwa Geoffrey Ng'ong'o na koganira bategali boro buyimege tasenikyo wanjitana mbe mo radio vuna